Khowai hangkor Tulashikhar RD block ni bising khopjak Tulashikhar Jaichondro Sordar kami o Osa mwtai kailaikha. Taklaino puila Osa mwtai kailaikha kami amchaini lukurok thansa khlaiwi. Mwtai kaithani o pandal swnamthani o 1.50 lakh rang baikha hwnwi sakha Jaichondro Sordar Osa Mwtai Committee ni adungsong. Kumui, nono oro je ochai khwnao, hwnkhe je oro pun boli rima bo bahai khe ri niyom rok bo bahai khe karna bo. Agi siri siri mane pun boli ri thang. Jokon oro committee rok ano kobokha ochaini bagwi ang ama suma bai ochai borok committee bo soka jokon ama bo soka ang ma phaiya. Boli to chini oro bitor miya first, tini second, miya bo motamuti 8-10 ta kwlaikha. Tini bo to prai 15 hoite 20 ta kwlainai. Boli to kaham no chao. Ang nini no kun phano. Mane tini jora kuno disturb rok wngya kho pun boli. Kuno disturb to kwrwi ta kwrwi. Besa besa boli no aram khai rina. Hambai. O, dadu je nwng aro taklai bisi o, Osa mwtai kaimani bahai ma tongjakha? Agi rok khe norok bor thangwi ba, bus boli rok thangwi rina nang? Taklai khe je nwng just nwng nok gana phai ba belai hamjak na. Oh. Hwnkhe tai nwng norok bwswk borok bangno tini obo hai puila kaima ba? Hambai tai no. Nana, taklai je nwng norok puja kaimani bahai ma tongkha? Agi rok norok borok thangwi bus rok rina. Borok thana ai kha. Bwswk chalo rok te. Hakchal tana. Hwnkhe taklai je oro nwng kamini borok je bilai thansa khai je oro Osa mwtai khe tano belai hamjakha na. Hambai nana no. Je আজকে তে কয় বছর এখানে পূজা করছে? আজকে তো এসে বেশ কয়েক বছর। না, এখানে যে পুরা মনে হচ্ছে এখানে ফার্স্ট না? কেমন হচ্ছে আজকে দুই দিন? ভালো, ভালো। খুব ভালো না? দাদা, না? আমার নাম Thanks. Dara, je nono taklai buphuru simi bisingo Osa mwtai kaimani? Na, Osa mwtai to chwng to sara bosor no Tulashikhar bazaro kaio. Taklai sina parani, sini sat parani joto pal mili laiye, sini Joychondro Sordar para o chwng first taklai kaio. Ba, taklai simi bisi bisi kai no oro je tong tong. Na, emni to joto main, joto no komo 3 bosor kaya nango. Abo chwng kai thana asa khai sino jodi sino ama jodi sino sahajyo khai rene chwng sara bosor kai thanai. Ebong mo puja kai thani chwng nukha sini para o. Sini Joychondro Sordar para ni sini sat para agi bo nam kirtan khai pura ro 10-15 bosor khai kya. Nam kirtan abo pura sing 3 din 7 din khai khailai mano okra chakra no. Taklai sini para okra chakra sak tari no. Chwng joto pal sak chalai no. Chwng tini oro, chwng oro taklai Osa mwtai khai mano. Oro chwng emne 15-20 din bising target khlai ma, 15-20 din bisingo no chwng ja mansak, chwng joto pare, chwngno joto chubama bai, joto lukurok chubama bai, chwng pal khe naithok khe chwng oro khailai khe, ebong mono target chwng 1.5 lakh chongmani kini 1.5 lakh ni slai phano rang kwbang. Hwnkhe nwng oro je taklai moto Osa mwtai kwtal kaimani, kebo saimaya khe tamo kwchanai lukurokno? Na, lukurokno to mono kwchanai, chini jara chini amchai gana gini joto amchaini borok rok, chino mwtai phainani wngthung, elaka ro chini mo, yang lama bai nangjak, chini Tulashikhar bazar ni khama, mo Poschim Rajnagar, mono Gultila hwnkhe bisi bak sini chugo. Chwng aro mwtai kailai khe, oro o chini si miya o first, miya to first mwtai, miya no prai 10-11 ta boli kwlai. Tini ye phano prai 15-20 ta to wngnai. Abo chini joto chini parani, chini amchaini borok rok joto phai oro pal malaijak. Dara ni sinimung khe? Ang khe oro parani. Chini oro ko songorok tongo, president rok tongo, secretary rok tongo. Chini pujani chaudhuri, chaudhuri chini ma swnam laio. Chwng to Mandano Chaudhuri alada, erpore wngkha committee ni president alada. Ahai khe chwng kwbangma oro ko swnam laijak. Chini joto pal, okra chakra milai, tini naithok khe chwng khailai mankha. Hambai dara.